Pakajte be, evo kičke veselo će vide, će igrame, će peme, ne
neka dojde kaj nas. Ja se vikam traj, če jo vamo, če jo predstavim sa stihotvornica dedom se doma, na Steško bel, od dvora se odlak, na koji ljubav dedom mrak, zaminal napad, so brzina na rakita, če go mine svetovči, če razno će podariti, ljubav vesel daj mir, toj djeceta ne idu, i ni popali, ni popali, ja nego se stite, idite si da bliski ćete svoj. Ja se vikam Aleksandar Popovski, vi je kažem stihotvorбата, dojde zima, od oblak od bel, snegulki se blika, a gerdan će belo, tijeke ni niža, širat krilca na beloga belo, tijeke stignut na sekade na zemljata cijelo, dojde zima, od tudo se ježi, a od oblak od bel počnulo da sniži. Ja se vikam, tasa ću mi kažem stihotvorбата, Dedo Sneško, čuk, čuka, nadvor nekoj čuka, što li bara tuka, toj za site nosi, daroj polna vreća, toj vi nosi sreća, toj vi dava radost, ajde, brzo, od kuće leze, Dedo Sneško došao, saka da fleze, čuk, toj vi polna čuka, Dedo Sneško došao, saka gostin daje tuka. Ja se vikam Petrov Vlatko, če vi se predstavljam so stihotvorбата, сите сложно, едно утро рано, кога станав јас, лизгалката моја беше во мраз. Први стигнавме таму јас, Миле и Мите, а потоа по нас доаѓаат сите. Се скијавме ние од зори до мрак и рековме сложно сите утре пак. Јас се викам Котев Маријан, ќе ви ја кажам стихотворбата Штом настеш, дете, знај, напи се топол чај. И свари мама Мила, да има завеселно стик, да ти летне, а смех те цветне. Да си силен, да си здрав, како ти не, како вас. От най-светли бои жарен, от снегов и пластен зелен, от светлости бликнат нежен. Ти си елко пожар зелен, от планина в сова вселен, от насмешки близко впливнат, в детските жълби вивнат. Ау, ти си се оставам няма да едно, съходи бели, дари ми да ни дели, ще трябваше да биде тука, аз той дедам да що ли му се случило, но че дойде се. А знаете ли на що се присегне той дедо с дарежлива сламка? Така, деца мили, во приятелите всякога трябва да верувате, а бъдете, че гласовите и виеш като горкиня, гостите са вече дели бомбони. Здраво, деца! Здраво, деца! Простите, що задохме, долго патило, па ми се изморяли кончинята. Имам неприятности со себе. Има кои тука. Опа, как се пати вземе. Еве, на детството си ходен Елка, а добро знаеш дека
da sa svetinje je strogo zabranjeno. Deco škajčet prateš, pa zato a golema kazna će plateš. Pušti me čoveku da se prevetljam, odvaj i čekam ovih dni. Ja nisam to što govaraš ti. More, ja suvo te poznavam tebe. Svakova godina pored tebe je nova godina, ima nova volka teška. Deca, ovo je dedo Livija godin, evo kad tako. Ne, Isus Bog, Livija kupite za događamo naši od Bog. Znači taka deca mi čestitam i podava mraka. Elki to odgore otabijene i delite. Ajde oda mine krade cijel za plata. Ti няма добен шорт, но велам я не съм той, а той мен не ми вярва. Не сте вие не ли сте? Не! Додека Патеров слушах много песни, чуде сите деца убаво пеят. Сигурно и вие знаете да пеете. Такам, капуне. Чук, чук, чука, де добра се тука. Чук, чук, чука, де добра се тука. Подароци носи под златова коси. Подароци носи под златова коси. Чук, чук, чука, де добра се тука. Лалата Анка и горе се санка. Сваки полна веча да расте несреća. Svaki polna vreća da raste nesreća. Evo deca, ja mnogo go sakam, dedo Mraz, to je mnogo dobar, da li go sakate i vije? Da. To mi podarila tvoj deca. Novogodišnji podaroci, čokolade, bomboni i igrački. A imaš li podaroci godinama, dedo Mraz? Imam, kako ne? Но гледам ги развивам, сакам да видам овие вредни дечовци што научила. Мала Елка ми донесла, ами е радостија на кити све. Среќа, среќа, проќ, ами е радостија на кити све. Ами е радостија на кити све. Ами е a сега който сега да го праша дедо Мраз, защо времето отминува, а той се трябва да посетива и други деца како нас. Дедо Мраз, се молам, кажи ми кой най-много деца сакаш да одиш? Кај сите, весели, насмеяни, най-добри и разположени. А че пойдеш ли на болницата и болните деца да му подариш пакетче или здраве? Да, прекрасна леба. Вака е изпълнета, лично и ги предадох подароци. Болните деца от утре како че ли ти бидат здрави. А дали тебе? Да, ще ходиш ти децата што гладуват и че читат, си заслов да воюват. Воюват. Без и там на сите порака и пратиш да нема гладни за слобода страни. Преко снежи. Visoka,
Vasko, Evo. Ona mečka. Vasko. Neko stalno sine. Ele go polko. Ele go polko. Kako daje napravljeno od guba i to ti je neko šuma. Počekaj pa će vidiš, nemoj posle strah da ti bili. Strah? Od koga strah? Tuga nema di živa, tu sad i veselo se. Imajte strpenije, samo jedan čas, ti te bili življenike vidi pogrešan ja. Ti ko da ne slušna mitko, ajde tega što te pokojimo. Polko poglasno. Ja sam vuk, opal dok, stegnem sjan, trafim mok, na štom stručnom, od ovdje imam strah. Podobro je da si begam, neću u oči da im gledam. Ja sam zajko, kukurajko, odve stojam živ, što sam plaćni kako zajak, ne li ne sam kriv. Ako tudne i ako šušne, ako slušne glas, će me se na kako vetar uvića. To je ova, slušna glas, nekoj saka svinska mak, može saka svinska koža, ja sa begam turi možda. Što je ova, koli laje, mola vednaš, neka traje, dođe vreme za spijeje mene, reće mi se trebe. Kuć to mene? Ešto kuće beže ova, može da te traži, ako odeši ti vratiš, plaši straži. Mene nekoj tak me vara za jednako ko što stara, što je jedno pre 3 dana i već je nema, čudno luđe čudno sve da se da za kažu mek. Mene sekuj neka prosti, koga slušam nešto ovako, mi ide stravo koski, dosta beše igra, čega mene visi ide, ja za te. Čekaj bile ne se plaši strao, te prečka, da vidim kako sprije od dupkata mečka. Što je ova, ko me budi, lele, ama studi, da se vratam, da se skrijam, vreme mi je, ja zaspiram. Elušće da kako bi znate što, cijelo leto hrana zbirav se naprav peleton, zašto nekoj mi se mešao zimski ocon. Čuk, telegrama stegnem pratit, zimota se vrati, сега moram ja da odam, za drvete griže vodom. Vreme dojde doma da si pojde, a na kraju tjedna nešto biti vesela i nešto. Slavi, a dole si, slavi to si pravi, sliči bila nekoga, sliču će se služi, cela noć od veselva, gora tada buđi. Veselo se nabazio, se drevena širi, čučo do orkestara, cela noć da sviri. Niti bilo nekoga, sliču će se služi, cela noć od veselva, gora tada buđi. Lijepa bašpa donela, medo čuče, rančija na pečenje, zajko dozel kuće. Niti bilo nekoga, sliču će se služi, cela noć od veselva, gora tada buđi. Pozdravile surbi rančiraži, zlata gozda starala, moj to da vas kazi. Svitu bilo nekoga, svitu će se sluči, cela noć od veselva, gora tada buči. Ajde, na koga se ovdje reći? Moje doma.
Ovdje na Deca, ovdje na kogu. Sloboda
naša ta priredba, pa te na kraju u ime Betsy i u moje lično ime, Rika i Krisna. Hvala, vi ste zdravi, Prva priredba, nije doma tako vidim, ja sam stvarno nešto. Tako